Naaba welle pʋɩ wakato n kõ tõnd n na yel tɩ tõnd taas yãmba kibɛ nins b fãa d sẽn paama kala ka yad kibã wã zuraado tɩ d yaool n wa tɩ sãage n wɛgsd kibã wã zãnga n kõ ya nanda d pʋsd la bark n yɩlme ne kɩsda ne tõnda. MPP la UPC parti politique rãmba b rɩka no-kẽndre n na n yals b nongoomã rasmã yiib tõre n na n yɩl n maan waoogre ne yõ-koglgã rãmba sõore sẽn ta bãmb 14 n maan kaalem novembrã kuiigr sẽn 11 2020 yʋʋmde Udala soolem wã tẽng n so naram sabab yĩnga sẽn yaa ne Edi Kõmbeoogo sẽn yaa CDP parti politique taoor soaba bãmb neb tã-biisã yaa b sẽn boonde tɩ marche silencieuse a rat n yet tɩ kẽna sẽn yɩ sɩɩsi la b maan yaa fada soolem wã n na yɩl n maan waoogre ne kiidbã. Bãmb sã n lebg n zĩndi kosiam na yirẽ wã b na n kɩtame t'a Blɛs Kõmpaore sẽn yaa presidã kurã a lebg n wa Burkina Faso tẽngẽ wã woto yaa koeese a Roch Marc Christian Kabore sẽn taase zĩ-yã dãmba b mitinga sasa n zʋʋg rẽnda b pʋlmame tɩ b na n tʋmame tɩ zoɛtbã fãa lebg yirẽ wã b na n moome tɩ tẽng n soonda rãmba b meneme pʋlenga yɩka tɛka tɩ na wa tɩ paam kasetã ka la bilfu. N na yɩl n wilg yõ-koglgã rãmba tɩ b be poore la sũ-sãanga n be ne bãmba sẽn kẽede ne b tʋmd n taase sõore sẽn ta bãmb 14 sẽn maan kaalem novembrã kuiigu rasem 11 raade 2020 wã yʋʋmde Udala soolem wã tẽng n so naram sabab yĩnga. MPP la UPC parti politique rãmba b rɩka no-kẽndre n na n yalse b longoomã rasmã yiib tõre sẽn yaa ne CDP rãmba zaame a Edi Kõmbeoogo sẽn da ta fara soolem wã na tɩ taasa programme bãmba neb tã-biisã b sig la kẽna sẽn yɩɩ sɩɩsɩ tɩ b boonde tɩ marche silencieuse n na n yɩl n maan waoogre ne kiidbã vẽenemã yaa ne Abdou Aziz Sare la Sandrine Zugri. Sodaas 14 sẽn maan kaalem novembra rasem 11 sẽn looga Udala soolmẽ wã tẽng-sõm wẽnsã zabrã zugu a Edi Kõmbeoogo sẽn yaa CDP wã taoor soaba a Roch Marc Christian Kabore bãmb yaa MPP wã taoor soaba n le paas bũn-yẽegã pagtɩ wã taoor soaba Zéphirin Diabré b naaga taabã na n yals nanda b longoomã rasem a yiib sãangã sẽn mik CDP tã-biisã fada soolmẽ wã b yãka yam n na n bas b kampãe wã ne bʋrg rãmba b yiime n kẽne sodaasã sẽn lʋ wã yʋʋr yĩnga. Neb n yɩɩd million n yiib tẽngẽ yãmb na me tẽng rãmba wẽna zẽk y zugu reeg b la be y reeg b la ka y sõng b la be b koeeb la b roto yaa kõ b la rɩɩbo Wẽnnaam ning y barka la tõnd datame tɩ b na n lebg b zĩigẽ wã lekol sẽn ta tusa yɩla kobs nu n zoe n pagɛ tɩ koam n ta tus kobs ta la 15 saad n yeemne pa le tar lekol n kẽngde koamba yaool n yãag tɩ bi-beesã wa wẽ ma rãmbã ne ba rãmbã bao wa rũmsi tɩ bilm zɩɩm wã n ki ned pa get b yelle b sã n wa lebg bɛla b pa tõe n yɩ danger n kõ tõndo yaa rɩ la mam wa na n yeel ka na me n tẽng rãmba tɩ m sũur pa noom ne a Roch Marc Christian Kabore ne a Simon Kõmpaoor dãmb ye la me n tẽng rãmb sũur pa noom ne gouvernement ye. Sẽn yaa ne Edi Kõmbeoogo b bilgame fada soolmẽ wã tɩ CDP sɩd n tʋmame sẽn kẽe ne yõ-koglga région de l'Est pʋgẽ wã tɩ bala yʋʋm 69 wã naamã pʋga Burkina Faso ka tol n bãng terrorisme ye yaa rẽ n so tɩ b taasd fada gurmã rãmba tɩ b da yɛɛse tɩ bala bãmb na n modgame tɩ Burkina Faso leba a pĩnd zĩigẽ wã. N yẽsame zems taab tɩ n zemsame zems taab sõnga tɩ tõnd Burkina Faso paam laafɩ a Blaise wakate pʋgrã pa wẽede baa ne G5 Sahel sẽn be wã yãmb wʋmame tɩ Moritani rãmba b na n zĩ wẽ pʋgrã b bee da yãmb sã n yeel tɩ b yik daar fãa t'a da la. Tɩ bɛɛsã ne bʋ-raado tɩ daar fãa tɩ yaa tõnd sodaa sẽn kiiri yaa sɩda sodaa waame n na n sõng tõndo sodaa waame n na n zãg n tʋ tõnd laafɩ la a za tõndo la fo pa tõe n yaa naaba yʋʋma nuwã tɩ yaa la guerre, la guerre, la guerre, la guerre tɩ neb kiidi ye. Fada loogr poorẽ wã CDP tĩimã bulsã soolem wã beenẽ b longomã ad b kẽname b ka tol n maan bʋrgo na n tẽeg sodaasã sẽn lʋɩ tẽng-sõm wẽnsã zabrã zugu b le bõosa bulsã nin-buiidã tɩ b modg n vɔt CDP. A Blaise Compaoré yeela bã Eddie Komboigo mam sẽn nong foo wã fo baa fo sẽn ning nin-buiidã b sã n paam naamã mam da pa paam n baas tʋm-tʋʋmde m datame tɩ f nin-bugrã wã n yi pʋtẽnga n wa taa n kẽes mam n tẽnga. Longomã pʋga Eddie Komboigo bõosa tãbiisã tɩ b ra suusi tɩ b modg ne tʋʋmdã tɩ bala nuga yembr ka wʋkd zom ye sã n sake no-bãmba ra sẽn 13 sẽn watã vʋrsa loogr poore CDP na n dɩɩ naamã. Nan dat tɩ b yals b longomã rasmã yiibu sẽn kẽere neb sẽn dat n maan waoogre ne yõ-koglga rãmbã sẽn maan kaalem udala soolmẽ wã MPP parti politika rãmba b rata zĩyã re sẽn yaa presdã kurã a Blaise Compaoré bayirã a Roch Marc Christian Kabore pʋlmã b tã-biisã tɩ bãmb sã n lebg n zĩndi kosiam na-yir wã b na n kɩtame t'a Blaise Compaoré lebg n wa Burkina Faso tẽngẽ wã vẽenemã yaa ne Archimède Boy la Sandrine Zugri. Zĩyã re sẽn yaa Blaise Compaoré bayirã a b nin-buiid ninsã sẽn be MPP pagã tɩ pʋga b sɩd n yɩɩ wʋsgo na n sega Roch Marc Christian Kabore guvɛrnora zĩ-yalmã zugu b waame na n kelg bãmb kandida wã la b le yãagã tɩ zĩnd kosiam zakã pʋga a Roch Marc Christian Kabore wilga n bala tɩ bãmb tʋʋmdã pʋga bãmb na n modgame tɩ Burkina Faso na kʋdrã a Blaise Compaoré tõog n lebg n wa a ba-yirẽ wã. Wa wʋb tẽnka n zĩnda nin-buiida tɩ nebã sʋk tõndo président Blaise Compaoré n be yĩnga yaa y ka na maan sugri tɩ a lebg n wa tõnd zoe yeela nebã neb ninsã fãa n be yĩnga tõnd yeelame tɩ sor beeme tɩ b lebg n wa Burkina Faso la m wilgame yɛla yiib n be be pipi wã n ka tara problème ne justice a wɛ bud ka ye. Wakat kãngã nin-wẽnsã sẽn lengr Burkina Faso tɩ laafɩ wa paoongã nams nin-buiidã a Roch Marc Christian Kabore b tã-biisã sẽn min n boond tɩ pĩigã b wɛgs b yʋʋmã nuwã tʋʋmdã na n wilg nin-buiidã la b tʋʋmdã pʋga b bilga n bala tɩ bãmb pagã tɩ wa sɩd n tʋmame na n yɩl na n tõog n zã tẽngã. Tõnd n wa ka rũndã wã yaa na n wilgi tɩ n loog yʋʋmã nu tõnd waa ka n baoos buudã sõngre n baoos buudã teegre n na n yeelẽ tɩ vote tɩ d paam naama la d paam assemblée wã tɩ seke tɩ d na n paam n maan d politike. Tõnd wã n wat ka d dɩka no-kẽndr na n wilg yã tɩ tõnd n dee naamã yaa malgd ne malgre tõnd n dee naamã d na n tʋʋmame yʋʋmã nu wã tɩ y bãnge tɩ yʋʋmã tɩ tʋʋmde a tõe n yɩ kaseto la vẽeneg tɩ ned kam fãa yẽnde. Le paase b bilgame tɩ bãmb sã n paam naamã bãmb na n modgame tɩ zoɛtbã leb b ba-yirẽ wã yaa rẽ yĩnga tɩ b programme de société wã pʋga tɩ b rɩk yõ-koglgã ne laafɩ wã n maan b tʋʋmde. Rat n wilgame tɩ tõnd n wa ka rũndã wã yaa na n wilg yã tɩ yʋʋmã nuwã n wata wẽnd sakr pʋgẽ laafɩ ra le kɛɛ Burkina Faso tõnd pipi tʋʋmda d tog n tʋʋmame n kogl nin-buiidã yõ-yã n kɩt tɩ Burkina Faso le kẽ laafɩ pʋgẽ n kɩt neb ninsã n yib tẽnsẽ wã lebs b tẽnse n tɩ kobe n tɩ vɩɩm ne laafɩ la sũ-noogo yẽnda la tõnd pipi tʋʋmda d na n moon ne tãnsoab n soonsa tɩ b menem Burkina Faso. Yiib n soaba yaa malgra. Burkina Faso na kẽng taoora tɩ yaa koobã zɩɩgẽ, tɩ yaa koomã yubgã zɩɩgẽ, tɩ yaa log-tor yir-dãmbã zɩɩgẽ, tɩ yaa pagba tɩ b zaalmã tɩ d paasa pãnga tʋʋm kõens fãa na n tʋmame. Tɩ baase yaa Roch Marc Christian Kabore wilga tãbiisã bala tɩ bãmb na n yãaga sodaasã wotone ne zab teedo sã n ne volontaire dãmbã b na n paasa nin-kẽensã bãngrã sẽn kẽ ne tõm-sõm wẽnsã zabrã. A Roch Marc Christian Kabore sẽn yãend zãma wotone zĩ-yãr soolmẽ wã b bilgame tɩ zĩ-yãr nin-buiidã maana bãmb pʋ-peelem la b tara tẽebo tɩ zĩ-yãr kaanẽ wã a nebã fãa na n vota MPP. Kar-wobenda bãagb sẽn boond tɩ poliomyélite a be Burkina Faso tẽngẽ wã woto wẽnde ne 40 la a wɛ la a yõke goos ne rabeem b zugu n na n yɩl tɩ kamba b ra paam bãkãngã rẽ wɛɛngẽ wã b sigla bogb longoom n paasde no-kẽnda a taaba la b rɩkda n na n yɩl n zabe ne poliomyélite bãaga b sega kɩbe-kɩtbã n na n kõ vẽenemã rẽ zugu tɩ d na tɩ paam kasetã ne Justin Amonto la Sandrine Zuguri. Bãa ninga b sẽn boond tɩ poliomyélite wotone bãng n sɛ yã tɩ yaa neb 40 la a wɛ la bãkãngã yõk yã Burkina Faso kaane yel-kãngã sɩd n namsa goof neerã tɩ bala ad b sɩd n nargda pãnga b moorã pʋgã ne bãkãnga yaa rẽ yĩnga la goof neerã kot nin-buiidã fãa tɩ b ra targ n leb poorẽ ye b kell n pa gũusg pʋga b zabrã pʋgã ne bãkãngã wã ad b sega kɩba-kɩtbã na n kõb vẽenem n paase sẽn kẽ ne polio a sẽn lebg n puk Burkina Faso. Nanan tɩ mam kẽng ne gomda taoore m rat n deng n pʋʋsa journaliste rãmbã barka yãmb n tõog tɩ tõnd sã n bool yãmb n dat n sõsne n kõ vẽenem sã ne wa bãasã wɛɛngẽ yãmb sakdame n wa tõnd dat n deng n pʋʋsa yãmba tõnd togs tɩ tõnd da reng n sõsa ne yãmba yaa polio wã sẽn lebg n pukdẽ wã tõnd da tõog n zaba ne tɩ sẽn zems yʋʋm 15 tɛka a ra menema Burkina Faso kaane la d mikame t'a yikame n paam tẽn-kɩremsã n le kẽng wat le pukd Burkina Faso kaane tɩ d yik n dat n leb zab ne. Tigsi kãngã pʋgẽ wã ne ministɛr ninga sẽn gɛta laafɩ wã yel ne kɩba-kɩtbã b bilgame tɩ bãagã sẽn lebg n puk Burkina Faso kaanẽ wã mikame tɩ kãmb wʋsg n ka paam bogba ye. Tõnd datame bool yãmb tɩ d le sõs wa n nii sõsdã tɩ y bãng yaa bõe tɩ d lebg n na n yik ne zabra woto mikame tɩ kamb wʋsg n pa paam bogba ye dat n lebg n le bogba la mikame tɩ yaa kamb n zems n dog yʋngẽ n zems yʋʋm a nu la tõnd tog n bʋg ne polio wã tɩɩmã la yaa rũnnã tɛkã la dɩ zũmã wã raarẽ le 13 ans n tall n digd lundi 14 lundi 16 pardon lundi 16 la yaa centre nord centre région du centre nord. Sẽn zabd ne poliomyélite bãagã ad b sigla bogbo tɩ b boond tɩ campagne de vaccination wã contre la poliomyélite na n yɩl n na n paam n kogl kõn-bõonesã ne bãkãnga. Donc rẽnda pʋgba taa yiiba soaba ree tɩɩmã t'a noorã yiiba rẽnda a tʋl a yĩnga kengdame t'a a yõor tɛkẽ tɩ bãagã pa le tõe pa la fãa bog vuk bala n base a tõe n gɩdgame la raar n be tɩ fo yĩngã tõe pãngã tõe n bʋʋge tɩ bãag la lebg n kẽ fo la fãa tõog n paama yiibã yaa yõor tɛka. La yet bogba yaa zalem bɩ yaoolem? Bogba yaa zaalem Burkina Faso kaane tɩ yaa kẽnd logto riidã n bʋkd f biiga tɩ l yaa campagne rãmbã bogba yaa zaalem baa wakir pa tog. Yãmb na mikame tɩ alla 1988 yʋʋm na n tɩ tãag 2020 a wotone ad yaa kãm-sõor sẽn ta million 13 la bãagã ka paam n yõk ye tɩ b kot nin-buiidã fãa tɩ b modg n tall b kambã n tɩ bʋge tɩ bala ad yaa bogba bal n tõe n zab ne poliomyélite bãaga Burkina Faso kaane n tɩ yɩɩda ãn dũniyã fãa gill pʋgẽ. A Sheikh Abdul Aziz Agib soore b maana mauluda sẽn yaa nabiyamã rogmã tẽegd ra zulukri waoodg soolmẽ wã sõmgãand plateau omnisport a pʋgẽ. B kosa Wẽnde tɩ b sõngdo tɩ Burkina Faso tẽnga gãan bãane tɩ zems n taare zĩndi nin-buiidã sʋka. B kosa Wẽnd me n paase tɩ votã yɩ ne bãane. Tʋm-tʋmd taaga Abdou Aziz Sare b sõsa ne Sheikh Agib soore tɩ b wilgi mauluda zulukr võore tɩ na n tɩ paam vẽenemã. على محمد وعلى آل محمد وسلم. ربوسا وين بركة أم بطر سابا نصل نبيام نزاكرم زوجو نبيام نين وين نام هنتم ستون ربنا سنا بام يرسو بيننا ريننا لا تيم تابا من مولودة تلوكي روندا يا مولودة زلوكري أراتي يلمنتي بوين مولودة زلوكري أراتي يلمنتي وين نام بركة بوسو. Tõnd sẽn paam kõmba tõnd kɩdemda ne kõmba rogem daare b zulukra tõnd lebgd n boola neba n kʋ rũms n maan hidaya n pʋʋs Wẽnnaam barka. La tõnd kõmba bʋ nabiyaamã la nabiyaamã la f sõm n nonge n yɩɩd f kõmba n yɩɩd f ma ne f saama yɩɩd bũmb wa bũmb fẽn nonge tɩ f paam arzẽna Wẽnnaam togsa tõnd yẽnda. Rẽ yĩnga sik la sãmb sãn ka bɛ tõnd sẽn tõog n noogd sũurã ne d kõmba zulukri tõnd sõmbame n noogd sũurã ne nabiyama rogma leb noogd sũurã ne a zulukra pʋʋs Wẽnnaam barka. Rat n bilgame tɩ mauluda zulukur menga moẽmba sãn maanda wa rat n bilgame tɩ yaa Wẽnnaam bark pʋʋsgo. Ya Wẽnnaam neemã wã mitba neb nins sẽn mi zaame la b mi tɩ Wẽnnaam nonga ned ning sẽn pʋʋsdõ yẽ Wẽnnaam barka a zaame wa Wẽnnaam meng sẽn yeela la in shakartum la azidannakum sẽn pʋʋs Wẽnnaam barka zaamã fãa wallahi Wẽnnaam paasd fam ka yaa pa woogd f ye. Rẽ yĩnga mauluda zulukrã tõnd sẽn maanda wa yaa Wẽnnaam bark pʋʋsgɔ n tẽegɛ tɩ tõnd sẽn tõog tɩ tõnd kõmba rogo tɩ tõnd noogd sũuri tõnd paam pʋg-paala waangda tõnd noogd yaa bark pʋʋsgo paas ka pa woogr ye. Rẽ yĩnga mauluda zulukri ya doos n bɩ a pʋgẽ ya mustajab n bɩ a pʋgẽ ya Wẽnnaam sõngr n bɩ a pʋgẽ sabu nabiyaamã yell sẽn kẽ zĩig wa zĩiga Wẽnnaam yolsg bɩ a be Wẽnnaam sõngr bɩ a be Wẽnnaam sõngra baoob yĩnga rẽ yĩng la d sẽn tigim taab ka na n maan mauluda zulukri maan d zamaana daooga la d sagl neba tɩ ka la f na n maan neb daoog b sagendbame tɩ b n tar zʋg yood ninga tɩ b tũ yẽ busi la f yaal n maan b daoog. Fo sẽn tuubi n yɩlg f nia wã rẽ f sẽn kos Wẽnnaam Wẽnnaam reegdame la f sẽn be rẽgda pʋgẽ kot Wẽnde Wẽnnaam pa reegd ye. Rẽ yĩng la d sẽn sagl neba la d yaal n tik nabiyaamã n kẽ nabiyaamã logorme n kẽ nabiyaamã nuuro wã n na n yãb ne Wẽnde tɩ Wẽnnaam maneg tõnd ne nebã muraada yẽ yĩng la d sẽn tigim taab kao. Yʋʋm fãa ning n kõta yʋʋm na n na n yɛɛsa mauluda zulukri inchallah. Rõndã wã maana wã tɩ pa kõ bɩ yãka daar n na n wa kõ neba. D yãka daar n na n wa kõ neba yẽ yaa place de la nation wã Wẽnnaam sẽn sakɛ ka la rasmã yiiba d na n tigmame n suteni sécurité wa tẽngãn bãn rẽmba sabu b be nidg pãng ninga Burkina Faso pɛd bɛ kãngrã pʋga pɛd meng bɩ a zãma pʋg ka n gũud tõndo Wẽnd n gũud neda la ãma b sẽn mum f nina n kẽn gũud zugu mam pa yetɩ f kõn ta ye Wẽnnaam gũuda neda la m pa teed f na ta ne laafɩ rẽ yĩnga tẽngãn bãn rẽmba nidgd pãng ne bũmb ninga n be kãgrã pʋga n be tẽngã pʋga b sã tẽngãn bãn rẽmba sodas bɩ a pʋgẽ police nationale bɩ a pʋgẽ garde nationale bɩ a pʋgẽ commandant bɩ a pʋgẽ zẽng sẽn pa yẽ gendarme nan bɩ a pʋgẽ rel la tõnd nin-buiidã bãng b sẽn tʋm bũmb ninga ye tõnd laafɩ baoobo. Rẽ yĩng la b tõnd rat n sensibilise la d sũtenba na n yeela place de la nation wã daar n kãngã la m na n wilg yʋʋmda yɛl nins sẽn bɩ a pʋgẽ tɩ Wẽnnaam me wilg tõndo sabu b sẽn zoe Wẽnde busra fi lhayati dunia Wẽnnaam noogda f sũur ne a dalil namba pa yɩ tɩ f yaa Wẽnd ye la ãmba wẽn zoeera la a noogd f sũuri n kell bãmb pa paame tɩ fo me n wilgd neba tɩ dĩinã yaa pʋ-peelem Wẽnnaam sẽn sakɛ place de la nation wã la d na n wilg neba yʋʋmd fãa tõnd sẽn mi n wilgd wã Wẽnnaam sẽn sakɛ inchallah. Ya kan la na yalse sẽn kẽere ne dũnna kɩba kũune d pʋʋsd la bark n yɩlme ne kɩsd ne tõnda Wẽnna kõn nindaare ne laafɩ.